Ziyón hánor mazé háitte dóro na háçe, onorá hoó sai. Añára Rohingya koum endilla accílam. Añárattú zaga no accíl, añárattú gór no accíl, añárattú gudá no accíl, añárattú bazar no accíl, añárattú modorasa no accíl, añára zobinola no accílam, añárattú bizinesmen no accílam, añárattú muháddes no accíl, añárattú maistor no accíl, añárattú estudent accíl. Añára 9 bosór e Arkanor mazé añárar koumor hálot accíl de yían loi, onorá 9 bosór rifuzi kemfor mazé zindigi goiccé de yían loiyóre 9 minit ekká nozoriya diye báfi só sai, 9 minit báfo sai, ze koum owner of the Arkan, añára Arkanor owner, añára Arkanor girós náki Arkanor gulam? Añára Arkanor girós. Aijja añára hoçé? Rifuzi kemfor mazé gulamir zindigi hísabe añárattú bosobas gorá forer. Kintu añára ek thaimor mazé baccá accílam añára. Añára ek thaimor mazé zomidar accílam añára. E ze zagar koume aijja añáráre tecarar. Onorá hoói faro, añárar zobinottú kissú kissú zobin Natala Mogoré diílam de monot asé onoráttu? Añárar murubbi ókkolottu monot asé? Ze Moge añáráttu atkani ekkani zobinolla añáttu ehón monot asé. Tará aiyóre tíai táki de añára uottú aiyóre taráre házana ín ditam de. Añáttu ehóno monot asé. Aijja tará zaga yíanoré kobza goríyoré añáráre kibábe hotá hoór onorár monot asé? Ze tará añárar górot aiyóre házana laitó, ítara aijja añáráre ki hoór? E Rohingya koum ibáttu gairotor becá beci zorurot. E moidanot ai añárar manúic firi zaigói farer onorá soón. E aijja 25 Ogostor moidanot ai manúic ókkol mazé mazé firi zargói de añára dekír. Etolla báiyain boinain ókkol, onorá arekkán soón, aññí lamba cíyar tulí di áñçi áñçi yíañt aiccí de. Aññí ze cizgán dekkí gairotor boddac no yíañttu. Manúic ókkol duanor mazé boi táikke, burá manúic ókkol duanor mazé ki hár, cuñça hár, biri hár. Añárar gura gura báiyain ókkolé añára no more genocide hoiyóre slogan diyoré moidanot aiccí de zaga yíanor mazé. Ói né onorá hotá, aññí hoiddé noó né? Añár sóke dekkí hoiddé. Duanor mazé boi táikke de bái, báiyain ókkol. Azazi eéñte nafa. Azazi ki nafa? Añárar Molana Kamal sábe zibá Kuran ayat hoiyé, éçe hoiyé. Koum uggúa de ocáir ói zailé ki gorá foribó de, Allarottú guideline diyé. Allarottú guideline no de? Allarottú hoó diyé, ze koume tarar halotoré, tará zetún no bodole, Allaye no bodolibó hoiyé de no né? Huzur keén hoó? E 9gán bosór, 9 bosór rifuzi kemfor mazé añára táki de ki Alla hoói faro né? International community hoó, Rohingya community hoó, Rohingyar mamalaré buzíbolla 9 bosór laiggé diya. E Bangladec ze zagar zobinor mazé añára tíaiyóre hotá hoói, 9 mace Bangladec azad ói giyói, ho mace azad óiye? 9 mace Bangladec azad óiye. Añára Rohingyattu 9 bosór lagiyó de naf doriyar ikká zai no fari añára. Añára zai faijjí naf doriyat? Ze zagar naf doriyare añára façiyóre añárar gudá gada border elakar mazé añára ehón no dekír. Aijja inor mazé añára 9 bosór zai no fari de. E international community ttu 9 bosór laiggé de Rohingyar mosolaré báfibolla, buzíbolla. Rohingyar crisis, international community need to understand more than 9 year. It is the humanitarian crisis, it is the religion, it is the discrimination, it is the geopolitics. Ho bosór laiggé de? 9 bosór. Rohingyar crisis soddiyan political crisis, siyasoti mosola, Zetún foijjonto siyasoti mosolaré, siyasotir torika loiyóre hól no goré, etodin hól no óibo. Añárar mosola yiánoré añárattú hól goittó mone hoódde óile humanitarian crisis hísabe hól gorí no faribó. Humanitarian mani añáráre 9 bosór modot diyé dé, racén diyé dé, ítara buijjé dé Rohingyar mosola yián humanitarian crisis. Aññí aziya hoóidde Rohingyar mosola yián humanitarian crisis no, Rohingyar mosola yián political crisis, Rohingyar mosola yián geopolitical crisis. Étalla Rohingyar mosola yiánoré buzíde bicí kothín. Añárar uzure hoiyé, añára sára kissú ói no fare. Onorá soón, nothing about us without us. Honókkan cis añára sára ói no fare. PhD gorí faribán Harvard Universityttú, Rohingyattu aré Rohingyar mosola buzí no faribá. Añára suffering goijjí, PhD gorí faribá, añárar Zigami Hawar bilor gáñçittú Mondu zaibar sommaré lama foitto de yián PhD holdaré buzíbo. Suffering hondilla lagito de, ek sitor maré oinno ethnic koum Rohingyattu lami sak diya no foitto? Diya foitto né? PhD holdaré yián buzíbo? Añára Rohingya, añára buzí. Añárar sufferingoré añára buzí. Yá, añára international communityttú dóri Rohingyar mosolaré buzíbolla 9 bosór laiggé de óile, at the same time, ekku thaimor maré Rohingyattú yó 9 bosór no lage. Kiyólla añára buzí no fari de étalla. Añár hotá clear óiye? Étalla aññí diyán ekkán hotá onoráre monot gorí di. Añára bekkún Rohingyar nomainda, representative óidde óile, añára kiyólla ekkán umbrellat aái no fari? Añára dóri Rohingyar koumolla ham gorí de óile, kiyólla bekkúne ekkán platformot aái no fari? Onorá azi añárar neta ókkol, organization ókkolore onorá sual goró azi thaimor maré. Onorá añáralla ham goró, thík asé. International communityye Rohingyar mosolaré humanitarian crisis hísabe buijjé hísabe 9 bosór laiggé. Tuñí de Rohingyar neta, Rohingyar zagattú óiyo, Rohingyar maattú óiyo, Rohingyar bafottú óiyo, Arkanor geza tuáñr bútore asé. Tuáñttú ki 9 bosór laiggé de né Rohingyar mosola yiánoré buzíbolla? Aziya lóti añára Rohingyar neta ókkolore añára sual gorí de, añára Rohingyalla ham gorídde óile, añára kiyólla ekkán platformot aái no farir? Kiyólla ekkán zagar maré añára aái no farir? Añára bekkúnore aziya sual gorim. Ze Bangladecor hotá hoiyí, Bangladec 9 macor maré azad óiye de, ítara 9 macor bútore endilla toiyari gorí faijjé buli tará gorí faijjé de. Añára bekkún hoi fari, eçé Bangladecor media asé, Bangladecor manúic ókkol asé, tará eye witness. Bangladecor manúic zeton maré Indiyar maré modot loibolla zaibolla cesta goijjé, sail onoráttu no mata foribó, añárar concentration lori zargói. Please, onorá no matiyo. Bangladece zeton maré Indiyattu modot loibolla cesta goijjé, Indiyaye condition dil. Bangladecor manúic bekkúnore represent goré de, nomaindari goré de endilla. Please, añárar media bái ókkol. Hello, onor actually añárar ekka time gán dona baade, añára arrange gorí dim. Abas concentration giyói. Eén óile aññí eén goijjúm, onorá giyan goijjón, eçé mediar báindore ekka request gorí, añára tákiyum, añárar eçé bóin ókkol onoráttu asé, onoráre medialla añára suzuk gorí diyum, mazé háli ekka concentration lori zargói. Toi Bangladecor manúic ókkole zettót maré Indiyar hañsé modot sail, Indiyaye ekkán condition dil, Bangladecore represent goré de sorkar laibo. Bangladecore ki laibo? Sorkar laibo. Tazauddin Ahmod Indiyar maré gil de, "I am Prime Minister of the Bangladesh." Bangladecor ki hoiyóre? Prime Minister hoiyóre. Bangladecor ki hoi? Prime Minister hoi. Rohingya koume dóri 9 macor bútore Arkanot zaibolla saádde óile, 9 dinor bútore Arkanot zaibolla saádde óile, Rohingyare representing goré de body no laibo? Onorá hon laibo né? Azazi ende nafa, azazi eraiya kela no, azazilla mehénnot gora fore, kucíc gora fore. Etolla báiyain boinain, we want to go our home. Añára ki goríbolla zaibolla sair? Górot zaibolla sair. With dignity, añárar izzot loiyóre. Aññí ahéri mare duiyán sual goríyoré añár programoré end goijjúm. Ekkán óilde, ehón 9 bosóror fore Ruáingar communityttú ekkán sualor zorurot óiye, yían aññí onoráre gorí zair. Ruáinga koume ki gulamir zindigi loi Bangladecót tákiba, náki izzot loi, hók loi nizor decót zaiba? Eçé hoilé noóibo. Añáráttu fáisala lowa foribó duiyán choice. We have only two choice. Añáráttu duiyán choice. Ekkán ki gulamir zindigi loi Bangladecót tákiyum, náki Arkanor baccá, Arkanor king, Arkanor zomindari añára wafes loito mone hoódde óile izzotor sáte hók loi furafuri nizor decót zaa foribó. Yían Ruáingar cótmo. This is the dream of Rohingya community. Añár hotá buijjón? Añára ziín genocide survivor Bangladecót así, añárar cópno óilde Arkan. Añárar cópno ki? Arkan. Añárar cópno ki? Arkan. Etolla añára ehón añárar koum hísaforé añáráttu monot raká foribó. Aññí ekkán hotá lastottú end goríyoré. Bormar mare 85% alcác goré, Ruáinga koumor mare 85% alcác goijjé dé. Añárar 90% maincóttu zaga accíl, at least biça no accíl? Ruáinga koum 1% biça sára no accíl, accíl né? E ze shelter muúntu dekír, añárar góror kuror arail, sólor arail, dánor haijja maijjó de yáttu dhoóñr zaga no. Añárar góror mare haijja maittam de añára kura folla. Iínottú aró boro no? Eé? Onor góror mare soón, houwá rum háliga tákito, onor family bekkún táki baade, houwá rum háliga tákito. Ó báiyain bóinain, monot no forer? Arkanor monot no forer? Eé. Etolla we were parliament in Myanmar. Añáráttu parliament member accíl, añáráttu minister accíl, añáráttu sorkari, ki hoó, government official accíl, añáráttu militaryt accíl, añáráttu fulicot accíl, añáráttu customot accíl, no accíl? Añáráre maincé dekér de endilla koum no, ze koume añáráre hegarot gorér, ítararé añára sul haça cíkaiyí. Read the history. Arkanor history foró. Arkanor mare sul haça no zainto de koum ínoré Ruáingaye sul haça cíkaiyé. Arkanor mare civilization Ruáingaye cíkaiyé de. Read the Rohingyar history. Ruáingar history foró. Ruáingar mare Islam cíkaiyé de Ruáingaye. Zendilla Islame miyala fuainnoré dam diya cíkaiyé. Bafe nizor zór fuare gañra felaito de no né. Ahóle jahalotor zagar mare Islame aiyóre miyala fuainnoré respect no cíka. Arkanor mare dhahaiti goitto, surai goitto, bokkún goitto de, ínoré civilization cíkaiyé de Ruáinga. Aijja Arkanor bacinda, Arkanor girós, Arkanor baccá Bangladecór zagat aiyóre aijja refugee gulam hísabe bosobas gora forer. Añáráttu yáttu aró boro boro mura felai accíl, ekkán angasór sara no lagai de no né. Bel ules fela dilla monot asé né murubbi? Eto eto boro boro ek góror ekzonottú 4 eka, 5 eka mura zaga accíl. Aijja ekkán dheng loi hoziya diya forer, ekkán dheng golaite hoto dóilla gúc diya forer, nizore nize monot rakón. Etolla añára Arkanot student accílam, Arkanot teacher accílam. Allaye dóri añáráre mouka de dóile, añára kucíc gorí dóile, incállah ekdin añára beci ankori thaimor mare Arkanor mare zai fariyum. Fariyum de no né? Añárar cópno Arkanot za, añárar cópno Bangladecót táka no. Yián añárar Ruáingar cópno. Ruáingar cópno ki? Arkan. Ruáingar cópno ki? Ruáingar cópno ki refugee camp? Ruáingar cópno izzot loiyóre, dignity loiyóre, zendilla Arkanor baccá accílam, endilla baccá motabek Arkanor mare añára incállah zaiyum. Onora bekkúne dóri añáráre modot goró dóile. Last, añára bekkún Ruáingar neta ó dóile, añára kiyólla ekkán platformot ai no farir? Yián aijja mojlisottu 9 bosór Ruáinga refugee campor mare hoctó faidde, genocide survivor Ruáingar nomainda hísabe añára Ruáingar leaderor hoiyóre. hoóidde, añára fottí zon lidar óile kiyólla añára one platform ot aái no farir? One. Ar zedún añárar diaspora lidar asé, onoráre aziya mojlisor mazé dawot dir, Arkanor zobinot zaito mone hoilé Bangladecot aiccón. Añárar UCR or sit onoráre sári diyum. Allar kosom hoiyóre hoóidde, Rohingyar neta dóri Bangladecor zobinot aiyé dé óile añára UCR bekkún resign ói onoráre honor goijjum. Bangladecot zagat ai, Arkanor dháke, Arkanor kúcbu fade eçé zagat aiyón. Etolla añárar community lidar ókkol, 9 years is enough. 9 bosór bicí ói giyé goi. Ar añára 9 minute táibolla no sair. Etolla humbly request international community, we want to return to our home with dignity. Please support us, please empower us. We never forget Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.